חזקי, ס'איז שוין צען דרייסיג, לאמיר זיך צויאגן. ווי לויפסטו מנחם? אונז האמיר נאך פופצן מינוט צו די מלוה מלכה. אבער איך וויל שוין שטיין גרייט נאך פאר מען עפנט די טירן, היינט לוינט זיך צו כאפן א גוטע פלאץ. טאקע, איך בין זיכער ס'וועט זיין וואס צו זען. געדענקסט נאך לעצטע יאר מוצאי שבת נחמו ווען מ'האט געעפנט די stage איז געווען א גאנצע band מיט instruments? ס'עפעס געווען אזוי שיין צו זינגען די זמירות מיט אזעלכע שיינע music. יא! ס'געווען א פידל, א טראמפייטער, א קלארינעט און א פויק! כ'בין זיכער אז אויך דאס יאר וועט זיין זייער געלונגען. אונזער קעמפ האט די בעסטע ראשי מדריכים, ס'פאלט אים אייביג איין די בעסטע עצות. לאמיר זיך צואיילן. מענדי, דו קומסט אויך? אונז גיימיר שוין שטיין ביי די טיר פון די עס-זאל, אזוי זאלן אונז האבן א גוטע פלאץ. ניין, איך אייל זיך צו די parking lot, מיין טאטע ווארט שוין זיכער אויף מיר. דו גייסט אוועק פונקט ביי די שענסטע מלוה מלכה פון קעמפ? יא, מיין טאטע נעמט מיר צו די גרויסע סעודת הודאה וואס ווערט געפראוועט יעדעס יאר אין די סקולענע הויף. אה! פאר דעם וואלט איך אויך גרייט געווען צו פארפאסן די מלוה מלכה. א גוטע וואך! אה! דארט איז מיין טאטע'ס קאר! א גוטע וואך! מענדי קום, זעץ זיך אריין. א גוטע וואך טאטי! ני מענדי, האסט הנאה אין קעמפ? הא? דערצייל מיר כאטש זיבן גוטע זאכן פון וואס דו האסט ביז דערווייל די מערסטע הנאה געהאט. ס'איז געווען אזויפיל אינטערעסאנטע activities, איך טראכט. קודם די trip. ווייסט טאטי אז איך בין געווען אויף יעדע איינציגסטע ride? פשיהא! געוואלדיג! אה, איך בין געווארן אויסגעוועלט צו זינגען אין א choir, כ'האב אפילו געזינגען סאלא! יא? אזוי? ווען איז דאס געווען? מוצאי שבת פאר די דריי וואכן. אה טאטי, כ'האב דא מיין recorder, לאמיך עס אנצינדן. לאמיר זעהן ווי ליגט עס? וואס איז דאס? יא עס קלינגט תורה תפילה איז אונזער חובה. אה, דאס איז אונזער קעמפ ניגון. לאמיך מישן ווייטער. זאג וויאזוי דו הייסט, שעם דיך נישט. איך הייס אברהם שמעון אלי' וויינגארטן. נישט דאס. יא זיידע ס'האט זיך געלוינט א. אה דאס איז די גראם פון אונזער cousin's חתונה. מ'איז מיטגעגאנגען. אוי, ס'ארבעט שוין. העלאו? מ'הערט? נעקסטע track. אה, דאס איז עס! זייער שיין! זייער שיין! דו ווייסט מענדי אז די ניגון איז א סקולענע ניגון? דאס האט די הייליגע רבי זכר צדיק לברכה אליין פארפאסט! עס איז דא א גאנצע געשיכטע וועגן אט דעם ניגון. ס'ממש השגחה פרטית פונקט ווען מיר פארן צום סעודת הודאה. ווייל די מעשה האט טאקע צו טוהן מיטן רבינ'ס באפרייאונג. אוה! א מעשה! איך האב ליב ווען דו דערציילסט מיר מעשות. דער פריערדיגער סקולענער רבי זכר צדיק לברכה האט געשמאכטעט צוויי מאל אין תפיסה אינעם לאנד רומעניע, און די עסקנים האבן פרובירט צו טון אלע השתדלות אים צו באפרייען. פארוואס איז אזא גרויסע צדיק געזעצן אין תפיסה? ווייל אין יענע צייטן האט רומעניע נאך געהאט א שטארק קאמוניסטישע רעגירונג וואס האט פארבאטן צו פארשפרייטן אידישקייט. טאטי! מען הערט די ווערטער אזויפיל מאל אין אלע מעשה ביכלעך און ערציילונגען, אבער וואס מיינט קאמוניסטיש? א קאמוניסטישע רעגירונג צווינגט ארויף אויף די מענטשן וואס וואוינען אין זייער לאנד פונקטליך ווי אזוי זיך צו פירן, סיי אידן און אויך להבדיל גוים, קיינער מעג נישט טון וואס ער וויל, מענטשן טארן נישט פארדינען קיין געלט, נאר אלע פארדינסטן מוזן גיין פאר די רעגירונג, און די רעגירונג טיילט לויט וויפיל זיי געפעלט. ווי אויך טאר מען נישט ארויספארן פון לאנד אן קיין ספעציעלע ערלויבעניש, און די רעגירונג קען אונטערהערן יעדע טעלעפאן רוף וואס מען רעדט, און נאך פיל פיל אזעלכע שווערע זאכן. ווי אויך האבן די קאמוניסטן נישט געלאזט פארשפרייטן קיין אידישקייט אינדרויסן, כדי צו געפעלן פאר דער וועלט, האבן זיי זיך געמאכט אז זיי לאזן יא אידן האלטן אידישקייט, מ'האט געלאזט דאווענען אין שול, אבער אך און וויי איז געווען פאר דער וואס האט פרובירט אין שול צו טון עפעס מער ווי סתם דאווענען, ווי למשל פאררופן חיזוק דרשות, אדער מחזק זיין און שטארקן אנדערע אידן אין אידישקייט. אבער דער הייליגער רבי האט זיך נישט דערשראקן, נאר כסדר געזוכט אנצואווארעמען די הערצער פון די פילע צובראכענע און פארקלעמטע אידן וואס האבן קוים געהאלטן די פאר וויכטיגע מצוות לויט די מעגליכקייטן וואס זיי האבן געקענט, האבנדיג א פחד פון די קאמוניסטן. די סקולענער רבי האט זיי אלעמען אויסגעהערט און ארויסגעהאלפן און כסדר געשטארקט. איינע פון די גרויסע אויפטוענגען וואס דער רבי האט געטון איז געווען אז ער פלעגט צאמנעמען צובראכענע נעבעכדיגע יתומים וואס זענען נעבעך געווען אזויפיל נאכן שרעקליכן מלחמה, און ער האט אויפגעשטעלט פאר זיי א קינדער היים וואו ער האט צוגעשטעלט פאר זיי אלע זייערע געברויכן בגשמיות וברוחניות. ווי אויך האט ער אריינגענומען צענדליגע קינדער ביי זיך אין שטוב און געגעבן א ווארעמע אידישע ערציאונג ממש ווי אייגענע קינדער. און דאס אליינס איז אויכעט געווען פאררעכנט אין די אויגן פון די רעגירונג פאר א גרויסע חטא, ווייל לויט די פארקרומטע רעגירונג האבן יתומים באלאנגט פאר די רעגירונג אליינס, און זיי האבן זיי געוואלט אויפהאדעווען ווי אזוי ס'האט זיי געשמעקט. און דערפאר האט מען נעבעך איינגעשפארט דעם רעבן אין תפיסה. טאטי, האסט פריער געזאגט אז דער רבי איז געווען אין תפיסה צוויי מאל, פארוואס? מען האט אים איינמאל איינגעזעצט טאקע פאר די אזוי גערופענע עבירה פון אויפהאדעווען די יתומים, אבער שפעטער האט מען אים ברוך השם ארויסגעלאזט. ראש חודש ניסן תשי"ט האט מען אים ווידער איינגעזעצט אינאיינעם מיט זיין איינציגסטע זון די היינטיגע רבי זאל זיין געזונט, מיטן אויסרייד אז זיי זענען שפיאנען. עס איז געווען צו שווער פאר די קאמוניסטן אנצודייטן אז דערמיט וואס דער רבי איז מחזק אידישע קינדער איז ער עובר אויף א געזעץ. דעריבער האבן זיי געזוכט אן אונטערטירל ארויפצושמירן כאילו דער רבי איז גאר א שפיאן. און אויף די קלאגע האבן זיי שוין געטראפן זאכן וואס קענען שטימען. וויבאלד דער רבי פלעגט כסדר זיין אין קאנטאקט מיט אויסלענדישע עסקנים. און אזוי האבן זיי אריינגעווארפן די צוויי הייליגע צדיקים אין תפיסה. אזעלכע רשעים! און נישט סתם רשעים, מען האט זיי דארט געפייניגט און גערודפ'ט אן אויפהער. די רשעים האבן אויך געוואלט אז דער רבי זאל ארויסגעבן נעמען פון אנדערע אידן וואס האבן ארויסגעהאלפן דעם רעבן. מיט זיין הייליגע ארבעט. אבער דער רבי איז געבליבן פעסט און געהאלטן זיין מויל פארשלאסן, און אפילו די פילע פייניגונגען האבן שטארק וויי געטון, איז ער אויף קיין שום פאל נישט גרייט געווען צו מסר'ן חלילה אנדערע אידן. זאג נאר דימיטרי, דער ראבינער, דער וואס זיצט איינגעשפארט אין קעלער, האט זיך שוין ענדליך געבראכן און אויסגעזאגט? ניין, מיר האבן שוין אלעס פרובירט, דער איז שוין כמעט אויסגעגאנגען פון די יסורים זיינע, אבער גארנישט דערגרייכט נישט צום ציל, די ליפן האט ביי אים הערמעטיש פארמאכט בלייבט. איך ווינדער מיר שטארק ווי אזוי דאס קאן זיין. נעכטן ביינאכט נאך וואס סיי איך און קורטשוב האבן אים אויסגעפארשט, מיר האבן אים געפייניגט, יעדער איינער פון אונז מיט אן אנדער וועג, אן אנדער טאקטיק, האט זיך נעכטן נאכט ארויסגעהערט פרייליכע לידער מיט א לעבעדיגע פרייליכע שטימע האט פון יענע צעל. מיט גרויס ווינדער זענען האט מיר, איך מיט קורטשוב, געלאפן קוקן וואס דארט גייט פאר, און צו אונזער גרויסע שטוינונג האט דווקא האט דער פארפלאגטער ראבינער האט געזינגען. איך ביי מיר האב געמיינט אז אט נאך אזא טאג ער וועט ליגן אויף די ערד מאכטלאז און וויינען, און צו מיין שטוינונג ער האט גאר געזינגען. און און איך מוז מודה זיין דער זינגט גאנץ שיין, יע. וויסן זאלסטו איין זאך קלאר, אויב דער ראבינער קען נאך זינגען נאך א טאג פון פייניגונגען איז א סימן אז אז ער פארטראגט פיל פיל מער, און דעריבער קען ער זיך נאך איינהאלטן פון פאר'מסר'ן די אנדערע אידן, אבער זארג נישט, איך וועל יעצט אראפגיין, איך וועל אים שוין ווייזן וואס ס'מיינט אויספירן, און ווער ס'וועט אויספירן ביי מיר וועט ער רעדן, אבער רעדן. ביז עטליכע מינוט בין איך דא צוריק מיט די נויטיגע אינפארמאציע וואס איך וועל באווייזן ארויסצושלעפן פון זיין מויל. גיב נאר א קוק, ווען די ארעסטאנטן הערן נאר מיינע פיס טריט, לויפן זיי זיך אלע באהאלטן אין די לעכער, נו אוודאי, מיט מיר זוכט קיינער, קיינער נישט אפצוהאלטן קיין איבריגע געשפרעכן. און דאס מאל רעד איך צו דיר, ראבינער פארטוגאל. הער צו, ווען איך וואלט יעצט געשטאנען אין דיינע שיך, וואלט איך זיכער געעפנט מיין מויל, ווייל אויב באשליסטו היינט ווידער צו שווייגן, נו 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 נו, העסטו זען וואס איך קען. האלא, איך גלויב נישט אז ער וועט אמאל עפענען זיין מויל. מיר, ווי אלע אנדערע ארעסטאנטן, האבן שוין בייגעוואוינט אזויפיל מאל ווי מ'האט אים געשלאגן, געשטויסן, געריסן, געביסן, געהאקט און געזעצט, און גארנישט, גארנישט האט באוויזן צו רירן זיינע ליפן, און ער איז אלעמאל געבליבן. שווייג שטיל דו פאררעטער! איך האב גערעדט צו אים! דיין מויל האט געדארפט בלייבן פארמאכט! איך זע אז דו ווילסט אויך פארזוכן פון מיין בייטש און מיינע פויסטן! ניין, איך האב גארנישט געזאגט. אזוי איז די רבי אדורך ביטערע יסורים אונטער די רשעים'ס שרעקליכע אויספארשונגען, אבער גארנישט האט געטוישט דעם רבינ'ס העלדישע גבורה, קיין איין נאמען האבן די רשעים נישט געקענט ארויסשלעפן, זיי זענען ארויסגעגאנגען פון דארט אויפגערעגט, פארוואונדערט און מיט ליידיגע הענט. די קאמוניסטן האבן נישט געקענט באגרייפן פון וואו דער רבי נעמט זיין שטארקע כוחות זיך איינצוהאלטן און נישט מורא האבן און זיך ברעכן פון אזעלכע קלעפ. איך קען דאס נישט פארשטיין, די שטערקסטע מיליטערלייט וואס מיר פארמאגן וואלטן שוין לאנג אויסגעגאנגען אונטער אזעלכע אומשטענדן, און גיב נאר א קוק ווי דער שוואכע אויסגעדארטע ראבינער בלייבט אייזן פעסט, ווי אזוי באווייזט ער דאס? ווי אזוי דער שוואכער אידל קען נישט פארשטיין. אבער מיר אידן ווייסן אז נישט סאלדאטן און נישט מיליטערלייט זענען שטארק. נאר א איד וואס לעבט מיט אמונה און בטחון און היט אפ די תורה מיט מסירות נפש, ער איז גרייט צו לאזן פייניגן זיין גוף כדי נישט צו פאר'מסר'ן א צווייטן איד. ער איז שטארק, און השם יתברך העלפט אים זיך צו קענען שטארקן אקעגן די רשעים.